Сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысы фарстатыл ныхас кодтой нӕ республикӕйы Парламенты Советы радон ӕмбырды. Уыдис абон, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕ ныр бахардз кӕнӕн уыдзӕн сывӕллоны фӕсарӕнты сдзӕбӕх кӕныныл. Уӕлдайдӕр, Уӕрӕсейы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ куы нӕ разына, уымӕн, уӕд. Уымӕй дарддӕр ма советы уӕнгтӕ ныхас кодтой нозтджын кӕнӕ наркотикты азарӕй бынтон йӕхи бар чи нӕу, уыдоны карздӕрӕй ӕфхӕрыныл. Се ппӕты нӕ, ахӕм уавӕры ма йемӕ хӕцӕнгарз кӕмӕн ис, уыдоныл цӕуы ныхас. Административон ӕгъдауӕй ма фхӕрдзысты уӕййаг фӕлхасадон продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ фаг ӕргом чи не здаха, уыдоны дӕр. Уӕдӕ советы уӕнгты архайджытӕ нӕ ферох кодтой гӕртӕмтты ныхмӕ тохы къамис саразын дӕр. Куыд кусдзӕн, уыимӕ ӕргомӕй зонгӕ кӕныны фадат уыдзӕн дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты минӕвӕрттӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр.